Nchifukwa chani mafollowing yanga ali ambiri kuposa mafollowers yanga pa TikTok? Mafollowing anthu amene mukapanga follow koma mwina ena sakupanga follow back kapena anthu sakupanga follow. Tate ndioneseni mene mungaziwire anthu amene wao. Ngati mufuna kuwapanga unfollow zilindira. Tate ndioneseni kwa pambuyo pake tibere malangizo. Ndiye ababa mapita pa profile panopo ya TikTok upo. Ndiye mapita apa alimba kuti following pa. Ndi ababa anthu amene kuonesa kuti following ndi anthu amene ene napanga follow koma sana ndipange follow back. Amene kuonesa friends iwa ndi anthu amene napanga follow iyo kundipanga follow back. Ndi kusonza kuti ndi ma friends. Ndi mwachisanzo ngati uyu nampanga follow koma sana ndipange follow back. Tikapanga click pa following ipa imabweresa follow kusonza kuti tampanga follow. Ndimene zimayendera. Kwano ine yonse ndikufuna kumpanga ani follow. Then mpanga so follow. Ndiye mukafuna zimene zozo ndi kuti muzichosa anthu amene angonesa following. Ndiye kuti mukapanga click muzibweresa follow kusonza kuti mwapanga ni follow ngati mukufuna kutero. Ndiye anthu ambiri madandaula kuti ma following anga kuchuluka, ma followers anga kuchepa. Komano ine yonse ndionapo vuto. Feyo kuti anthu amene makhala mukupanga follow wina follow back. Makhala kuti mungopanga na follow feyo kuti aliyense akufuna ma followers. Kodi inuyo muganiza kuti munthu angamangokupanga ni follow mpaka na kale feyo kuti akufuna kukweza ma followers yake ndi wani basi. Iye akaonaso kuti ma following yake akuchuluka, ma followers yake akuchepa. Amapita kumene kuchako, malo mwakuti azikachosa anthu amene sakumpanga follow back, amachosa inuyo ma friends yake. Ndiye akupangani zimene zozo nzija zokuti inuyo mankhala kuti mungompanga follow, iye anakupangani follow. Chifukwa ngati inuyo mukufuna ma followers olimba, pangani chinthu china chake chokuti munthu azitha kupangani follow osapempha follow back. Chifukwa chokuti mumumvesa kukoma. Ndi ku account kwa ineku anthu amene ndimapanga follow ineyo sandipanga follow back, komano sikuti ndingapite kukapanga follow. Chifukwa chokuti ndi anthu amene amandimvesa kukoma ineyo. Ndiye pezani china chake chokuti inuyo muzipanga chokuti munthu azikupanga follow osalira follow back. Ndiye chimene ndimaona chokuti aliyense panopa atha kumapanga create ma videos okuti munthu azimpanga follow osapanga follow back. Aliyense ali ndi kuthekera kumene koko. Chimafunikirani maphunziro pang'ono. Chifukwa yake tinabwera ndi content creation classes imene muri mukaphunzire kupanga create ma contents anu, kupanga edit, komanso mmene mungapangire learn ma social media platforms anu. Ndiye mukuchedwa pati tijoineni kuti muphunzire ndipo musazadandaule so kuti ma following anga kuchuluka, ma followers akuchepa. Tento nane su video sadira.